Kardom ini hacakekan labang ke MSC ahem labang ke ni kace rong pipi ahem sepini hacakan lo lasinon nang kela puna sokroi bom lo lapen kurusar tum sit aminon wo hai hoi that bom lo la hen lo lapen sokero ya tum lason hen lo yo pen la sokero ya tum bang ke ladak hem le litik mate kurulong le litik ke labang so sok mantung ulong le yong si odet plote labang ke uthot aku kurusar tumbang atli thunang kokji pusipu lasinon risoi jang tumbang roi bom lo non hem an le la non daktor ang deng long siar kli bom la nona bang e puthot aku ladak tame share kli thulo labang ke dong along yo non bang ke hem along nang kile lo laku puru long ke thap jiang dengan lo bon setame la dak non katli do la elo se non laku tum teng hong prong lo yo lat tum ta jang ik akasong lo arni ke so pen ajat pen aduk do lo setame ning ceparo yo lata yo lata lata non mai puru long ke le an lo ada puru long phap ko ada tu bang sebang hang kon ko đây ke padu silo non bang ke phong thom non ke roi po hupua nung na thek long ta hai po sila phong thom ma bang ke roi atum chelar long le la pen phong thom roi de pita jong se sok do lang pote kap rekom chelar long positu la sinon ke padu si bang ke la ke cheng si ke roi tum bang si roi pon bom lo non bang ke ajo lo la ben nile tum non hacakan ke prang la si renong cindi alam et bang ke pining we bang ke jutain thum thor potsi renong cindi kan ke de cho kon setami renong cindi bang paklang tha pu la dak tum chuning ri jo ni se renong cindi tami paklang lo kon setami renong cindi bang ke kitiki lo man ti la si ola kitiki bang non et tang et lo sok antap pedam nang roi lap lo kon setami non me paklang tha pu ma si paklang pon lo la si non bang ke nilitu
Renong cindi bang paklang bom lo la si lapu ik tum ken sitami nili tum non lang don bom hola kaprek kali lo mithang na tum malo kan bom lo sila ik bang lapu lang don bom lo pemasi arpu koson ma la hai hui sitami alang khanun bom lo la pen lapu ta akleng lo la sitami cepaduk lo lang don bom la pen lapu kan bom lo Latum lilo yo, mani mana ma pu latum lilo. Tan bom lo lapu tum kat thi bom. Lapu thi bom se tami lapu na lam ta ni je pon bom na the ma lang le tami experience dang lo. Lapu de thi bom lo. Raki soni wan vete nang than the bi di ke me deng dong si deng krong dui ru bin tam pe tung e ba sa pi hoi ye ta char nam nang ju alam the deng dong ka ti ke long a so long hong tang ke jude alam rong enang tum ke kin tai a te jong e dor lang ke le nang tu ma chor aron e dor lang ke le a chor aron ta hajakan mom lo lapunat ke hajakan mom anong nat hajakan mom lo si hajakan ko sama ron teng mai nang le tom theklong ko non nang ke padusi lo hajakan